Yeah. J-Stone Mumbeneza yatuvukiye umucyo mwijima, yatuvukiye aduhaye amahoro mu bihe bikomeye bitugatinya, yatuvukiye adukura mu mibabaro, yatuvukiye ibiringiro biragarutse, imitima iraruka, amarira arakama, ndavuga ukuri icyo mbisha, yatuvukiye ejo hazaza haramurika. Isi nayibonye ifite inzitane nyinshi, inzozi zigapfira mu nzira z'ubuzima, abantu bagacika intege bagaceceka, umutima ugarembera icyizere kikabura, ariko hajya inkuru ihindura amateka, izituje tuzaniye urukundo, niyo waba waracitse intege, yatuvukiye akaguha indi nzira, yatuvukiye umucyo mwijima, yatuvukiye aduhaye amahoro mu bihe bikomeye bitugatinya, yatuvukiye adukura mu mibabaro. Mu rugendo rw'ubuzima hari ibigeragezo, ariko sinongera gucika intege, iyo nitegereje aho navuye naho ngeze, menya ko hari impamvu yo gushimira, nta muntu n'umwe wasigaye inyuma, twese twahawe amahirwe yo guhinduka. J-Stone vuga ibinyibayeho, yatuvukiye none natwe turahagaze, yeah. J-Stone arinjiye ku rugamba, navuye hasi ngana umunyemera, isi irandwanya nshira umutima ku murongo, bari bazi ko nzananirwa mu nzira, ariko mpagarara nishingikirije ukuri, sinavuga byinshi igeboba nibyo bivuga, ubuzima bwanje ni urugero rukwihangana, naberanda gusubira inyuma, yatuvukiye intsinzi ibibaheri, sinshaka izina rishingiye ku bantu, nshaka cyubahiro gishingiye ku kuri. J-Stone ndi hano mpagaze, Afrobeat mu maraso, hip hop mu mutima. Yatuvukiye icyizere kiracyahari. J-Stone